Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу, хириял диналъул вацал ва яцал, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. Дуниял-ухраялда хазиначилъун Халикъас гьавурав Гьадиятуллагь, гьаб гӀалам бахарав Расул. Баян букӀахъе, нилъер Дагъистаналде исламияб дин бачӀаралдаса балеб буго гӀага-шагарго 825 сон. БичӀчӀулеб жо буго, гьеб исламияб дин босун вачӀаразул цоявги, жиндир баракат-шафагӀат нилъее щваяв Абул-Муслим шайх, рахӀимагьуллагь, вукӀин. Бицен буго, гьесда цадахъ дин тӀибитӀизабизе рачӀаразда гьоркьов вукӀанилан Сириялдаса вачӀарав АхӀмад аль-Шама абулев гӀелму-варагӀ бугев гӀарабавги. 24 сон Хунзахъги бан, Абул-Муслим шайх, рахӀимагьуллагь, накълулъун хадуб, гьесда цадахъ вачӀарав АхӀмад аль-Шама ва гьесул лъабго вац ислам тӀибитӀизабизе ва гьеб халкъалъухъе щвезабизе цояв Гъуниб районалъул Ругъжаве, цояв Болъихъе, цояв Хунзахъе хутӀун вуго. Гьев АхӀмад аль-Шама абулев гӀарабасдасан лъугьараб тухум-кьибилалъул гӀалимзаби ккола Хунзахъа Дибир-къади, НурмухӀаммад-къади, Шалаб-къади ва МухӀаммад-къади. Гьев ункъавго вацасул Болъихъ мухъалдехун арав Шалаб-къадил наслуялдасан лъугьарав гӀалимчи ккола жакъа дие гьаб передачалда бицен гьабизе бокьун вугев, жиндир хӀал-алжан бакьулъ батаяв, накъшбандияб ва шазалияб тӀарикъаталъул устар, Болъихъ районалъул Болъихъ росулъа ХӀадисил ГӀабдулкъадирил вас Къадиров Бадрудин афанди, къуддиса сирругьу. Аллагьас нилъее щивасе гьесул баракат-шафагӀатги камугеги. Гьавуна Бадрудин афанди Болъихъ росулъ 1909-йилеб соналъ. Гьениб гьесие щвана исламияб ва светскияб лъайги. Жакъа дуда дурго кӀуда-инсул, кӀуда-эбелалъул, дур умумузул, цинги ракӀалдаса унари, цинги ракӀалда чӀара, дурго инсул, цинги гӀадамазда жеги лъачӀи, рагӀичӀи, бихьичӀи, цинги гьесул кӀодолъиялъул, даражалъул, борхалъиялъул, къадалъул, цӀаралъул, цӀваялъул, щиб бугониги жо, жакъа заман унилан нилъеда цейса сипат унарев чиясул. Гьесул гъварилъиялъул бокьилан бицине. Инсуца бицулеб букӀана, жив эбелалъ жинцаго тезегӀан, нечон тезегӀан хахизеги хаханила. Гъолда абун бугила, гьав Хъущтадаса ПирмухӀаммадица хъан вирд босун буго гъолъ. Дуца Къуръан цӀаланищин абун, цӀаличӀин абун бугилан, цӀализе ккелин хил абун бугила гъос. Вирдги босун бугила гъолъ гъосдасан жив хахулаго. Цинги холеб мехалъ эбелалъул гъос бицанихъе 25 сон гурони букӀун гьечӀоха гъосул эбелалъул. Холеб мехалъ гъолъ гьитӀинав вас кинидаги вукӀанила, МухӀаммадсагид цӀар бугев. КӀудияв вас МухӀаммадги вукӀанила жиндаса 4 соналъ кӀудияв. Варехха дуца, Бадрудин, Бадрудинил тӀалаб гьабейилан жив тӀадкъанила эбелалъ инсуда. Цинги инсуца жив я магъилъ хӀалтӀи гьабизе течӀила. Бадрудинищ течӀи? КӀудияв вац МухӀаммад вукӀулев вукӀун вуго магъилъ лъадулевги хӀалтӀи гьабулевги, жив мадрасабазда цӀализе витӀулев вукӀанила. АнсалтӀа, РахатӀа, ТӀандо, Хъущтада, Казан щивги вукӀун вуго гьев цӀалулев. Гьеб бакӀазда цӀалулев вукӀанила жив, гьеб цӀалулеб мехалъ эмен вачӀунев вукӀанила жинда хадув, квен-тӀехги босун, продуктабиги росун. ВачӀуге, гьал цоязеги бачӀуларо щибгӀаги, гьаз кванарабги кванан рукӀила живила абураб мехалъ, жинда инсуца абунила, жиндие кӀоларо дуда хадув вачӀичӀого вукӀине, гьезиеги жоги гӀураб жо бачӀулеб буго жинцалев, гьедин хадув хьвадулев вукӀанила эмен жинда. Бадрудин афанди, къуддиса сирругьу, школалде араб мехалъ, Болъихъа Азаев ХӀажимухӀаммадица росулъ рагьун буго мадраса. Гьенивги мадраса къазегӀан цӀалун вуго Бадрудин-хӀажи. 1937 соналъ гьесул эмен, ракь гӀемерав чи вугин абун, кулак гьабун Сибиралде витӀидал, гьесда хадубги кӀиго нухалъ щун вуго Бадрудин афанди. КӀудияб ВатӀанияб рагъ байбихьидал, Бадрудинги жинцаго гӀарза кьун рагъде уна. Рагъдаги ун вуго гъов добровольно. Гъоз абун буго, гьал гӀагарлъиялъул бихьинаца, мун гьитӀинавги вугин, Бадрудин, цогӀаги тухумалъул чи рокъов вукӀизе вачӀоги, мун рокъов чӀайилан, жакъа нужеда цадахъги вачӀичӀого, метер гӀахьвалаздаги цӀундадидаги цадахъищин жив инев вачӀинилан гьедин анила жив. Рагъул гӀахьалчиги вукӀана. Рагъул гӀахьалчиги вукӀана, кӀиго нухалъ лъукъунги вукӀана. Рагъда бохдул унтун, вилълъине кӀоларого, цадахъ ругездаса нахъе хутӀулев вукӀун вуго Бадрудин афанди. Гьес хъизан ПатӀиматиде кагъат хъван буго, Кьохъ росулъ вугев гӀалимчи АхӀмад-хӀажихъеги ун, гьесда бицин жинда тӀад бугеб къварилъийилан абун. Кьохъеги щун, ПатӀимат досул рокъое жание лъугьарайго, АхӀмад-хӀажица гьелда абун буго: «ЯчӀанищ, дир яс, мун рокъое? Айин, кинабго лъикӀ букӀине бугилан», – абун. Хадуб Бадрудин афандияс кагъат бачӀун буго хъизаналде, мун АхӀмад-хӀажихъе щварайлъи лъанин, жиндир бохдул сахлъанилан абун. Рагъда вугеб мехалдаги Бадрудин афандияс цо как тун гьечӀо. Как базе санагӀалъи ккечӀеб мехалъ, ишара гьабун балеб букӀун буго гьес как. Севастопольда букӀун буго рагъ лъугӀараб заманалъ. Хадув жив часовойлъун вукӀанила казармалда цеве, кьвагьула ралъдалъанги, зодосаги, сушалдасаги кьвагьула ахӀи-хӀур рагӀараб мехалъ, щиб, братцы, что илан рахӀанила, победа илан рахӀанила гъос. Жинца цинги жаниги лъугьун тревога кьунила, победа, братцы илан. Гъоз рохун эхеде варханила жив. Рагъдаса тӀадвуссун хадув Бадрудин афанди хӀалтӀана колхозалъул учётчиклъун, банкалъул кассирлъун, больницаялъул завхозлъун. Киб бакӀалдаги хӀалтӀананиги, гьес живго вихьизавуна тӀадкъараб хӀалтӀи ракӀбацӀцӀадго тӀубазабулев хӀалтӀухъан ва мисалияв инсанлъун. Цо къоялъ Гъодобери росулъе больницаялъе цӀулал къотӀи гьабизе арав Бадрудин афандие гьоболас сайгъат гьабула «Хуласатул адаб» абураб тӀехь. Гъодобери цӀул босизе араб бакӀалда гьоболас кьун буго гьасие «Хуласатул адаб» тӀехь. Гьеб «Хуласатул адаб» тӀехь ккун рокъов вачӀун вуго, чуялдаги рекӀун, жинда лъачӀого рукъалъул кӀалтӀе щун ватанила, гьеб тӀехьги цӀалун лъугьанила. Гьеб мехалъ жинда цӀар рекӀанила тӀарикъат босизе. Гьанже цинги гъора тӀарикъат босизе араб мехалъ гӀемер халкъги батун, нуцӀида нахъе гӀодокӀосун вукӀун вуго хав, жиндихъго эргваго щвезе батиларилан. Гъов устарас гьав, гьев нуцӀида нахъе вугев цеве вачӀайилан, гьав цеве виччан вуго. Кьезего, началалдасаго накъшубандияб тӀарикъат кьун буго гьасухъ, шазалияб кьечӀого. Сразуго накъшубандияб кьун буго. Гъос нижедаги тӀадчӀей гьабулаан как баялде, кӀал кквеялде, Къуръан цӀализеги нижее кӀиабилеб классалда ругеб мехалъго малъулеб букӀана. ХӀалтӀулев вукӀана гъов Госбанкалда, цин колхозалда хӀалтӀулев вукӀарав чи вачӀун вуго гъов Госбанкалъул управляющий жиндие хӀалтӀизе кьен гьев чийилан. Цинги гъосие хӀалтӀизе кьураб мехалъ, гъосул ясалъ, райздравлъун йикӀарай гъосул ясалъ гьарун буго цо дагьаб мехалъ жиндихъ виччайилан. Гуро, завхозлъун виччайилан. Завхозлъун гъогъаги вукӀун вуго гъов хӀалтӀула, цинги доваса вачун вуго гъов управляющияс жиндихъго хӀалтӀизе. Кассирзабазул гӀарац камун-камун мучениялда вукӀун вуго гъов. Гьанже гъос абун буго ясалда, жиндирго ясалда: «ГӀайшатин, дир яс, цо лъабго соналъ цеве жиндие гьав Бадрудин щун вукӀаравани кассалде, жив гьадигӀан унтизеги вукӀичӀин, херлъизеги вукӀичӀин». Среди кассиров по Северному Кавказу щиб, яги Дагъистаналде жинжигъо бакӀракӀалда гьечӀо дида, среди первый отличник вукӀана гъов. Цинги 42-й годалъ ун вуго дов. Постоянно гъоб къойил анализги гьабун букӀулеб буго, анализ гьабулеб букӀун буго гъос жиндирго кассаялъул. Завмагаз гӀемер бицулаан гъоб, тӀокӀлъараб гӀарац описалда рекъон нахъе кьолеб букӀун буго гъос тӀокӀлъараб жо. Гьанже цо гӀурус йикӀан нижер дой, Нинайилан, чед бичулев, гъолдан буго гьас. Къойил нахъе кьола чӀалгӀизеги чӀалгӀун гьас, конверталда жаниб бакӀарун буго гӀарац. МоцӀрола ахиралда абун буго, Нина, дуца дурго анализго гьабуларищин, гьабулин, щибин ккарабилан. Майинха дур гьаб моцӀалъ тӀокӀлъараб жойилан, гъоб заманаялъ 300 гъурущ батун буго. Гьеб мехалъ гӀодун йиго гъой: «Бадрудин, если бы не ты, я бы давно в тюрьме сидела бы и чёрный хлеб кушала бы», – илан. ГӀемер завмагаз бицула гьев, гьес жудор гӀарац кьолеб букӀанил нахъилан. Бадрудин афандиясе Накъшбанди ва Шазалиб тӀарикъаталъул устарлъиялъе изну кьураб кагъат, ай ижаза, кьуна 1924 соналъ Мисиолосул МухӀаммад афандияс, рахӀимагьуллагь. Гьелдаса хадуб гьесухъе вирд босизе рачӀунел гӀадамалги къоялдаса къоялде цӀикӀкӀун гурони дагьлъичӀо. Щибаб къойил нус-нус бусурбанчи вачӀунаан гьесухъе зияраталъ вирд босизе ва гьеб цӀи гьабизе. Ригь арав чи вукӀананиги, гьес сундухъниги балагьичӀого гьел тӀадеги къабул гьарулаан. Гьев мубарак вукӀана кутакалда гӀелмуялде рокьи бугев чи. Аллагьасукьа хӀинкъиялъул рахъалъги гьесде вахарав чи вукӀун ватиларилан бицуна балъхъадерица жакъаги. Аллагьас алжан кьун вохизавун ватаги мунагьал чурав Бадрудин афанди, къуддиса сирругьу. Хириясул нухалда хирияб динул ислам босианищ гьабурал, щвезаре мурадалде дурго фазлуялдалъун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дун вуго Бадрудин афандиясул васасул вас. Цинги Болъихъа кӀудиясул цӀаралда бугеб машгидалда имамлъиги гьабулев вугев. Болъихъа кӀудияв вукӀанаха кутакалда вацӀцӀадав, варагӀ бугев, цинги гӀелму хирияв, гӀелмуялда машгъулав гьадинав чи вукӀанаха. КӀудияс жинцаго абулеб букӀана, «فإن الاشتغال بالعلم», хӀакълъунго гӀелмуялда машгъуллъила, «من أفضل العبادات», бищун хирияб жо бугила, «وأولى ما أنفقت فيه», гьелда хвезе булеб заманги, «نفائس الأوقات», бищун хирияб гӀужал хвезаризе кколила гъоб гӀелму тӀалаб гьабулаги. Цинги нижги гьесизарулел рукӀана кӀудияс гӀелму цӀалиялда, гӀелмуялда тӀад чӀеялда, рацӀцӀалъиялда. Цинги кӀудияв жиндирго эбелалъухъе хабалазда зияраталъеги унев вукӀана 30-40 соналъ, гьелъие баракат щвараб бугин абуна жинда дос, жив Делималда щвараб мехалъила, жинда жамагӀат бихьанила хабалазда унел. Жинца гьикъанила гъол гӀадамазда, нужер щиб чийищ хун вугин абун. Доз абунила, гьечӀин, жодора гӀадат бугин гьадин жиб-жиб къоялъ радал бакъанида эбел-инсухъе хабалалъе зияраталъе унеб. Гьеб мехалъ жинца абунила жиндаго, жинда бугеб багьана щибин, жиндие гурищин эбел аскӀойги. Гьеб къоялдаса нахъе кӀудияв эбел-инсухъе хабалазда унев вукӀана, цинги гьенир хабалазда унаго нухда цӀунцӀрабазе ролъги лъолеб букӀанаха. Цинги гьединго маккал хьихьулел рукӀана. Цоги Болъихъа кӀудияс гьаб хӀажатханалда ун хадув, хӀажатханалъул кӀуршалъул рацӀцӀалъи гьаб истибра гьабулеб букӀана, гъоб истибраалдаги тӀадчӀей гьабулеб букӀана, гъоб гӀелмуялдаги бугела хӀажатханалда ун хадув 40 гали бахъизе кколин абун. Цин гъолда тӀадги нижеда гӀемер бицун, гӀемер бициялъ, гьанже нижги долда тӀад чӀолел гьарунаха кӀудияс, Аллагьас рецц. Цин гӀемер чагӀи рукӀунарищ гьанже, хал гьабураб мехалъ, хӀажатханалда араб мехалъ, хехун къватӀир рачӀунел. Цин гъолъулги гӀемер бицулеб букӀана. Цин гӀелмуялдаги абулеб букӀана, гӀелму щвезе ккананила, гьав гӀелму цӀалулев мутагӀалимасулги букӀизе кколила рокьи, эбел-инсулги букӀизе кколила рокьи, гьадасе гӀелму малъулев мугӀалимасулги рокьи букӀизе кколила. Цинги гӀелму букӀулила, العلم بين اثنين, гӀелму бугила кӀиго чиясда гьоркьоб бугеб. Цинги гъодин мушарикзаби, гӀелму цӀалулел гьалмагъзаби гӀемер ругегӀан лъикӀ букӀунила гъоб. Гъоб цинги дарс цӀалун лъугьарабго, тӀаде рахъичӀого, жив-живас жинда цебе-цебе цӀаланиги лъикӀаб букӀунила гъоб, щайин абуни, гъоб цоясда лъалареб жо цогидасда лъан батулила, цинги мугӀалимлъи хӀанха гъоб. Дида лъалареб жо дуда лъан, дуда лъалареб жо гьасда лъан, гъоб гъодин цӀорочӀого гъоб цӀализеги гъолда тӀадчӀейги гьабилеб малъулеб букӀана. Нур МухӀаммад, жакъа нилъеда лъалаха гьеб хӀажатханалда сверухъ, жив-жив чиясул рокъоб буго хӀажатхана. БукӀун гӀелмуялда, дида чанги бакӀалда бицун рагӀана, дида лъалар кигӀанас битӀараб букӀунареб, мун дидаса гӀелму лъарав чи вилълъун. Агъа жаниго каки чуризги, гьоркьоб туалет бугеан бегьулайин гӀоллагӀан дида. Гьеб жо кигӀанас битӀараб? Гьанже рокъоб бани бугеб, баниги, туалетги жанибги. Гьолда гӀалимзабаца бегьулин абулеб буго, жибго гъоб цӀалулеб жо жанисаги цӀалун гьабулеб дугӀаги ракӀалсан гьабун, къватӀиса гьабичӀого гъодин бегьулин абулеб буго гӀалимзабаца. Передачалъул байбихьуда, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, дица бицен гьабуна Болъихъа Бадрудин афандиги, къуддиса сирругьу, Хунзахъа Дибиркъадиги, гьезда гьоркьоб кинаб гьоркьоблъи букӀарабали, гьел цо тухум-кьибилалдаса лъугьарал чагӀи рукӀиналъул. Гьеб гӀагарлъи жакъаги лъугӀун тӀагӀун инчӀого букӀунеб мурадалда Бадрудин афанди, къуддиса сирругьу, васасул васасе ячун йиго Хунзахъ росулъа Шалапил яс ПатӀимат. Жакъаги гьез гӀагарлъиялъул бухьинал къотӀизе тун гьечӀо. Мунагьал чурав Бадрудин афанди гӀемер щолев вукӀун вуго гӀагарлъиялда тӀаде гъоркье, гьединго гьев гӀемер вачӀунев вукӀун вуго Хунзахъ росулъеги. Дие Хунзахъе вачӀун, кӀиго-лъабго гӀаги къо балеб буго гьадав, нижер доб библиотека гьечӀищха? Доб библиотека ахиралда хал гьабулеб жо гьола. А дидаго лъалеб заманалъ, чанго нух вачӀана кӀудияв щвезе дуе, херлъ гьав МухӀамсаги вачӀар, авги вачӀарзангицин лъала дида дуе, ав дуе дубасан гӀарцу мадрасалда цӀалулев вукӀанаго, кӀудияс лъураса бахъун гьадин-гьитӀинаб жо сукӀун бугӀана гьеб гӀарацха. Гьеб гӀарац битӀизеги кӀудияс асухъе кьуна, гъов анаха мадрасалде ва витӀун васан, херлъ гӀемерисе до ХӀасан ГӀали вукӀунан, гьев кӀудиясул гьани гӀадамал раччулев жо гьолев чи, гьеб мехалъ гьев дуе Игралде щвезезе, машиналда регӀизе гьев ун вукӀана гьев. Гьеб мехалъ гьев вачӀунан дуе, дуасан Хочорлъи унан, Хочо вукӀана гьесул кӀудияв мурид, лъикӀав чи вукӀана, мунагьал чурав Хочо. Гьанже дидаго гьедин лъалаха кӀудияв вачӀунев араб заман. А так, эбел-инсуца азги бицунан, гьеб кӀи-кӀилъаб къо балагьанил гьес тӀахьазухъ хъалазе вачӀун, тӀахьазухъ вукӀун. Гьеб мехалъ кӀудияс цо нух абулеб рагӀун букӀан дида, доб нижер умумузул библиотекалда гъоркь бугеб Къуръан, умумузул Къуръан, ханчи Къуръанал, гьанже Аллагьасе рецц, кигӀан ватӀан гьечӀищха? Доб умумузул, доб гъоркь букӀараб Къуръан кӀудиясе кьун, кӀудияс гьаб, гьазул кӀудияб машгидалда бугила, жакъа къоялъги цӀалулеб бугил, хӀалтӀизабулеб бугил гьеб Къуръанил ан абулан кӀудиясул. Бадрудин афанди, къуддиса сирругьу, вукӀана тӀарикъаталъул къутӀбу, гӀелмуялда гӀамал гьекъарав гӀалимчи ва камилав инсан. РахӀматалъул ицц вукӀана хӀал алжаналъуб батаяв, нилъее шафагӀат насиблъаяв Бадрудин афанди, къуддиса сирругьу. Гьев ккола аварагасде, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гӀунтӀараб накъшбандияб тӀарикъаталъул меседил силсилалда цӀар хурхарав къутӀбу. Варисзаби нилъеда лъаларо, гьел руго аварагасул варисзаби. Бадрудин афанди, къуддиса сирругьу, гӀадав чиясул бицине гӀелму бугев чи дун гуро. Амма гьев баракатав инсанасул хабаде ва гьес гӀумру гьабулеб букӀараб минаялде щвей дица рикӀкӀуна Аллагьасул рахӀматлъун. Цо история ракӀалдасан унаро. Нилъер чӀварав муфтий СагӀид МухӀаммад. Гьес бицана, гьел рукӀана рачӀула кӀудиясухъ мавлид гьабизе. Гьанже Болъихъе рачӀула рукӀана. КӀиго машина букӀана. Цояб цебе бугеб машиналда рукӀана кӀудияв эменги, гъо шоферги нахъ ругелги. Цо заманалъ машина чӀезабейин абун, чӀезабун буго, гъо лъикӀ лъугӀун гьечӀоха, цо кьер кьураб гӀадин вукӀун вуго. СагӀид МухӀаммадица абун буго, вай, кӀудияв, щиб дуе абун. Дос абун буго, цо дагьаб кеп гьечӀого вугинха жив абун. Гьанже гъосил лъикӀ букӀизе рагьун буго нуцӀби машиналъул. Гъо машиналъул нуцӀби рагьараб мехалъ, бачӀун буго букӀичӀеб гьури, цо батӀияб гьури бачӀун буго, сквозняк кӀиябго нуцӀаги рагьун букӀараб, кодо букӀараб, къачӀазе бачӀула букӀараб гьадинаб кӀудияб тӀехь, коричневый кьералъул Къуръан бачӀула букӀараб къачӀазе, гьаб ун буго кодосан босун кӀудиясухъан, речӀчӀун цо 6-гӀаги 5-гӀаги метраялъ добехун, гъветӀалда гӀадин ун буго. А гъоб листал тӀамчал ун буго, гьадин, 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 хадуцебе, хадуцебе цо батӀиго ун буго гъоб тӀамчал. Гьанже риххун къватӀи гъоб кквезе лъугӀараб мехалъ, билизе дай гъоб билил абун кквезе лъугӀараб мехалъ, гьуриги чӀун буго, лъахъун буго, гъоб гъветӀалда ккун буго гъоб. Гъоб тӀад бугеб гъобги гьадин чӀун буго, цинги цоялда хадуб цо, цоялда хадуб цо, листцин нахъе цебе ккун гьечӀо. Один, два, три, четыре букӀулари цифраби. Цоцин нахъе ккун гьечӀо. Жиб-жиб жо батун буго гъодин тӀаде гъоркье гьаб жо гьуриялъ гьабуниги, гъоб бакӀалда гъоркье тӀаде чӀун буго гъоб листал. Дос бицулаан гъоб гӀодулаго, гьедина жо кканила жодоян нухда абун, бицулеб букӀана СагӀид МухӀаммадица, гьеб история кканила жодоян нухда абун. ХӀалиматица бицараб гӀадаб хӀикматал ишал ва лъугьа-бахъинал гьев мубаракасул дида чанго гьанже нахъе ругел гӀадамазги бицунеб рагӀана. Больницалда вукӀаго Бадрудин афандиясухъе дежурниялъ ячун ячӀуна унтарай 12 сон барай гӀадай яс, кӀалъалей йикӀарай, хадуса чанго соназ кӀалъаларого лъугьарай. БакӀида гӀодойги чӀезаюн, тӀад кверги лъун, кӀудияс кӀиябго силсила цӀалула, бакӀидаса тӀадеги яхъун, гьей яс эбелгун гаргалаго палатаялдаса къватӀие ун йиго. Гьединго гъоркьа бакълъухъа кӀудиясухъе арав Бадрудин афанди щун вуго мадрасаялде. Гьенир цӀалулел мутагӀилзабаз Бадрудин афандиясда бицун буго, захӀматго гуронани, ракӀалда жо чӀолеб гьечӀилан абун. Гьебмехалъ гьес абун бугила, кӀвашудаса рацӀцӀалъи цӀунийилан абун. Гьелъул ккараб лъикӀаб хӀасилалъул гьез гьесда нахъеги гьениве вачӀиндал бицун буго. Гьев мубаракасул тӀадегӀанлъиялъулги, гъварилъиялъулги, вацӀцӀалъиялъулги бицун цо передачалъ бихьизабураб заман гӀоларо. Гьединлъидал жакъа захӀматго буго гьесул муридзабазе, бусурбабазе кӀалалъ абизеги бицинеги нилъее баракат-шапагӀат щваяв Бадрудин афанди къуддиса сирругьу нилъгун гьечӀин абизе. ЩинкӀана цоги цӀва тӀарикъаталъул зодоса. Аллагьасул къадар щун, 8 июлалда 1994 соналъ къадаралде щвана Дагъистаналъул гьайбатав инсан, камилав муршид, Болъихъа кӀудияв. Аллагьас нилъее тӀолабго бусурманлъиялъе баракатги тун, къанщарал ратаги шайих, устар Бадрудин ХӀажица берал. Нилъеда ва хадусел гӀелазда кидаго кӀвеченарал ва ракӀазулъ хутӀила Бадрудин ХӀажи ва гьесул ишал. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер Болъихъ гьабураб сапар ва эфиралъе бихьизабураб заман. Бокьун буго ахиралдаги тӀолабго Бадрудин афандил гӀагарлъиялъе ва балъхъадире чорхое щулияб сахлъиги, рекӀее парахалъиги, ислам диналъулъ цебетӀейги ва гьабулеб ишалъулъ икъбал-талихӀги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса биччаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял диналъул вацал ва яцал.